Amen. Amen. Hallelujah. Okay, so madaydayaw iti apo, gyaman tayo iti kalman ta talagang hallelujah, naadaan tayo iti para bagang inlukat namanen iti may samanen nga panakaisuro iti saun iti apo maipapan iti day ko na tayo nga panagsirbi. Hallelujah. Nga isu iti maysa nga mang ited iti nasaya maysa nga bunga. Hallelujah. Nga kas nakipagmaymaysa tayo kas na pinagmaymaysada tayo ti Dios babaen kini Kristo Jesus. Ijay inaramid na di krus ti Kalbaryo ket ijay nga agbunga tayo. Nakita tayo di kalman nga agbunga tayo iti nasayaat nga aramid. Hallelujah. Ta kas kunan na ni Kristo nga tikay nasayaat nga kayo ket agbunga iti nasayaat nga bunga kas tamat iti madinga kayo madinga bunga iti bunga na katahan nga mabalin nga agbunga iti mayat iti madi kas tamot nga ti madihan nga mabalin nga agbunga iti mayat. So tinaramid iti Dios kada tayo tapno iti kasta agbunga tayo nga kas kunana nga isuna ti puon datayo ti sanga ket makapagbunga tayo. Hallelujah. Ket di bunga nga dijay isu dijay dagiti naiimbag nga aramid. Okay? Ket itata kaya ti apo nga maibingay daytoy tapno iti kasta ket maamuan tayo pay. Okay, tapno umununeg tayo pay iti panakaammo especially iti relasyon tayo iti Dios. Okay? Ta masapul nga maawatan tayo. Hallelujah nga idi na imaymaysa tayo kini Kristo, idi na pinagmaymaysada tayo ti Dios. Hallelujah. Babaen iti inaramid ni Kristo iti krus iti Kalbaryo ket ijay nga kinunan iti saon iti apo nga agbunga tayo ada iti season nga makapagbunga tayo ket isu dijay kunana naimbag nga aramid wenno dagiti naiimbag nga aramid nga isu iti kumbaga inbilang iti saon iti apo nga maysa kadagiti bunga tayo. Okay? Kat aramatek iti daytoy nga sao, okay, jay sao iti Biblia mutlaeng sao nga nasken nga maawatan tayo tapno iti kastaket maising pa iti kapanunutan tayo. Okay? Daytoy nga sao ket isu daytoy aramaten tayo wenno nabayag nga dengdenggen iti kaadwan isu daytoy makunkuna nga panagsirbi. Okay? So isu iti maysa nga intayo i-share itatanga rabi nga I believe and I hope nga kas denggen tayo then maawatan tayo no anya iti kaipapanan iti makunkuna nga panagsirbi. Tanalabit adu dagiti tattao nga kas kada kami wenno dagiti ministron ti Apo wenno dagiti nagpamati kini Kristo ken uray pay dagiti hanpay nga nagpamati nga maararamat daytoy nga saungem adu kadakwada iti haanda nga ammo ti kaipapanana daytoy wenno anya iti makagapu no apay nga agsirsirbida. Adu iti tao nga agsirsirbida gaputa obligasyon da daytoy kasla kuma iti maysa nga politiko. Of course, agsirbida gaputan nabutusan da nga isu iti pasek iti trabaho da. Katadamot dagiti ministro nga agsirsirbi nga dagiti makaadwan nga ministro ket kaadwan kadakwada ket awan ti sweldo da, awan ti bayad da, awan ti nang butos kadakwada, uno daman ti nabutusan kadakwada. Ngem tapno iti kasta ket aramaten tayo hallelujah dagitoy scriptures dagitoy saon iti Apo iti Biblia tapno maawatan tayo nga nalaing no anyaba nga talaga iti panagsirbi nga tuktukuyen iti saon iti Apo wenno tuktukuyen iti Biblia. Okay? Nga masapul nga ma-establish tayo iti kinapudno. Hallelujah nga iti relasyon tayo iti Dios. Okay? Ulit iti relasyon tayo iti Dios ket haan tayo nga tagabo wenno haan tayo nga agsirsirbi tapno maadaan iti relasyon iti Dios. Okay? Isu nga dapat nga nasken nga maawatan tayo, maamuan tayo iti kinapudno iti daytoy tapno iti kasta numan agsirbi tayo numan adda ti aramiden tayo nga naiimbag nga banag kathaan tayo nga aramaten tapno iti kasta kunaan tayo nga isu iti wagas iti Dios tapno bendisyonan na da tayo tapno iti kasta parangayen na da tayo uno tapno iti kasta ibilang na da tayo nga anak uno pamilya na. Okay? Surukatan tayo iti Biblia tayo iti Galatians chapter 4 verse 6 and verse 7. Galatians 4, 6 and 7.
Tapno may pakita Thank you, nga Lord. anak na kayo ti Dios, imbaw na ti Espiritu ti anak na, iti puso tayo. Yes. Amen. Dahito iti Espiritu nga umawag iti Ama, Ama. tatangko. Yes. Amen. Ngarod, saan kan atagabo? Mhm. Di kat may sakan nga anak. Mhm. Kat gaputa anak na ka ti Dios, itad na kan kadagiti amin nga dakeng kuana, nga ipatawid na kadagiti anak na. Wow. Hallelujah. Dahil nga verse, Iso nga, no anak ka, tagatawid ka. Mhm. But of course, naglawag mo't, iti uray iti lintag tayo iti Pilipinas, kat ti umuna nga agtawid, of course, kat anak, illegitimate man maybe, or legitimate. Okay? Mhm. Ngam, iti closest, iti tawid, nga makunkuna, tagatawid, kat iti kaasidgan nga agtawid, kat isudag ito'y anak. Hallelujah. Of course, no, agasawa, kat di asawa na pa, then dagiti anak na. But, tituktukuyin na iti daytoy kat pinagbalinda tayo nga anak iti Diyos. Okay? Haan tayon nga tagabo, kat aramaton tayo lang daytoy. Tapno iti kasta, numan pa'y iti Galatians chapter 4, kat ada tituktukuyin na iti daytoy, nga nawaya-wayaan tayon iti lintag, kaputa iti lintag, amin-amin tayo kat nagbalin nga tagabo iti basol. Ngam agyaman tayo, tababaan iti inaramid ni Kristo, haan tayon nga tagabo, kunana ijay, no dikat anak datayon. Hallelujah. Isu nga titawid tayo nga magapu iti Diyos. Hallelujah. Titawid kat haan tayo nga itrab-trabahuan. Haan tayo nga irigrigatan. No di kat titawid, awatan tayo lang, gaputa jay mang itud kada tayo ititawid, kat haan na nga itud diay gaputa nasingput tayo, naggagagat tayo, nagtrabaho tayo. Simple nga itud na titawid gaputa anak na datayo. Okay? Anak na datayo. Iso nga verse 6, naglawag iti dijay. Hallelujah. Nga inted na ti espiritu ti anak na tapno iti kasta. Hallelujah. Awagan tayo ti Diyos nga ama tayo. So, no, awagan tayo ti Diyos nga ama tayo, then ijay tayo nga i-exercise iti relasyon tayo iti Diyos. Hallelujah. Dati relasyon tayo iti Diyos, kunana ijay verse 7, haan tayon nga tagabo, no diket datayo ket anak. Hallelujah. But of course, no may saka nga anak, haan na nga kayat nga saun, nga haan kan nga agaramid iti nasayaat nga banag. Okay? Isu daytoy yon tayo ibingay itatang rabii. Tapno maawatan tayo, hallelujah, nga babaen iti pannakaammo tayo nga datayo ket nagbalin nga anak, isupay kit di iti mang ited kada tayo ti pigsa, ken gaget tapno agaramid iti nasayaat. Yes. Hallelujah. Gaputano ammo tayo nga ti ama tayo ket nasayaat, of course dagiti anak agbunga damet iti nasayaat nga aramid. Isu nga agyaman tayo kini Apo ta na imay-maysa tayo iti puon nga isu ni Kristo ket no nasayaat ti puon, nasayaat ti sanga, nasayaat met iti bunga na. Madaydayaw iti Apo. Isu nga masapul nga maamuan tayo iti kinapudno nga ulitek, ti relasyon tayo iti Diyos, ti relasyon ti Diyos ken datayo nga nagpamati, hallelujah, ket inbilang na datayo nga anak, isu nga awagan tayo met isu na nga ama. Okay? Haan nga nagtalinaed nga Diyos tayo lang isuna, no di kat inpanda tayo pa'y itimas nangat nga tukad, hallelujah nga Diyos tayo isuna, ngam at the same time, ama tayo lang isuna. Madaydayaw iti Apo. Hallelujah. Gapo iti inaramid ni Kristo jay krus ti Kalbaryo. Isu nga itata, hallelujah, numan adda ti aramiden tayo nga nasayaat nga banag, kathan tayo nga aramiden di ay gaputa tagabo tayo. Ulitek. Okay? No adda kas kumakada kami kini Kuya Eddie, hallelujah, nga adda ditoy nga agsirsirbi kada kayo, mangibigbingay ti saon iti Apo, ken dagiti pada nga ministro iti Dios, hallelujah, ket agsirsirbi haan nga gaputa isuda ket tagabo. Okay? No di ket agsirsirbi gaputa, hallelujah, isuda ket anak iti ama or anak iti Diyos. Hallelujah. Mayat nga maawatan tayo, hallelujah, nga addaan tayo iti puso nga agsirbi, ngem mayat met lang nga maawatan tayo nga dapat addaan tayo ti kapanunutan nga anak. Okay, ulitek. Hallelujah.
Addaan tayo iti puso nga agsirbi, nga ano nga kaimportante ti maadaan iti puso nga agsirbi, kastamot kuma nga addaan tayo iti kapanunutan, nga no nagpamati tayo kini Kristo, hallelujah, addaan tayo kuma iti kapanunutan, nga datayo ket anak iti Dios. Yes. Hallelujah. Amen. Okay, isungahaan nga naawan iti panagsirbi. Adda iti panagsirbi, ngumhang ka nga agsirsirbiin iti Diyos itata, gaputa anak ka, no di ket ti Diyos adda kang kababaen iti Santo Espiritu, isungahaan nga sikaen ti agsirsirbi, no di ket kaduam iti Diyos nga agsirsirbi para iti tao. Hallelujah. Isungada kami kini Kuya Eddie ditoy, hangada kami lang ti agsirsirbi iti daytoy. Amen. Hallelujah. No di ket babaen iti Santo Espiritu nga adda kada kami nakipagtaeng iti bawat maysa kada tayo. Hallelujah. Ket no maibingay iti saon ti Apo wenno adda iti nasayaat nga banag. Hallelujah nga naaramid ket haan nga bukbukod mi nga inaramid diay nga bukbukod mi nga da kami iti makin panunot iti dijay. No di ket adda iti Dios nga isu iti kadwa katulungan tapno iti kasta makapagsirbi tayo, hallelujah, iti puso tayo, ngem iti panunot tayo, at daan tayo ti kapanunutan, nga da tayo ket anak iti Dios. Hallelujah. Ket anak na kamateng ti Dios kapsat no agpamati. Yes. Hallelujah. Dios ken ka. Amen. Ket kakabsat, haan tayo nga maawatan daytoy, nalabit adu dagiti pada kuna tayo nga nagpamati, nga nalabit agsirsirbi tapno iti kasta maayayo ti Dios kadakwada. Okay? Haan tayo nga masukatan iti kinapudno, uno haan tayo nga maksayan iti kinapudno, nga no nagsirbi tayo, nalabit naynayunan ti Dios ti ayat na kada tayo. Okay? Uno, adamo ti kunan iti dadu mga nalabit no haanak nga agsirbi, okay, iwaksidak nga anak iti Dios, okay? Awan kadagijayda iti mainayon wenno maikesay iti ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Ngano anak na datayo, anak nan datayo. Regardless man no agsirbi ka ken saan, ngem no maamuam ti kinapudno nga anak da ka, of course, maaddaan ka iti ganas wenno pigsa nga agsirbi nga kaduam iti Dios para iti tao. Yes. Hallelujah. Isu nga ti serbisyo tayo ket para iti tao, kadwa tayo iti Dios nga isut nang ted ti pigsa ken laing kada tayo. Tahaan nga dumawdawat iti Dios ti agsirbi ken kuana. Hallelujah. Okay, haan nga dumawdawat iti Dios iti serbisyo tayo. Gaputa amon iti Dios nga datayo ti agkasapulan iti serbisyo tapno iti kasta makapagsirbi tayo met iti pada tayo nga tao. Hallelujah. Nga kaskunana iti daytoy, hallelujah, kitaan nyo daytoy. Tulong ti Dios. Yes, Mateo chapter 20 verse 26 to 27. Kitaan tayo daytoy. Hallelujah. 20 pastor. Yes, Mateo chapter 20 verse 26 to 27. Kunana, saan kuma akasta ti aramiden niyo, ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agsirbi kada kayo amin. Ana. Ket ti agtarigagay nga isu ti kang runaan, masapol nga isu ti adipen niyo. Oh, okay. Isu nga. So, ti pastor ti adipen. Aha. But tituktukuyin na iti daytoy katawan sa bali no haan nga iti inaramid na. No di nga ti kayat nga sa uwan ni Kristo iti daytoy nga no sino ti agtarigagay nga pangulo or kangatuan kada kayo or iti English gamin kat inusar natin sa nga greatest, okay? No sino ti agtarigagay nga agbalin nga pangulo wano kangatuan kada kayo Leader. kat isu ti agsirbi kunana. Hallelujah. Nga kaya nga tituktukuyin na iti daytoy kat haan nga in my kay ada ba dita kuya ije verse ituloy mo man kuya. 28, akas iti anak ti tao, Yes, saan 28. ngay may apagsirbiyan. Oh, hallelujah. Naglawagan, pastor ditoy. Akas iti anak ti tao, saan ngay may apagsirbiyan, no di ket tapno, agsirbi ken niyawat na ti biag na,
pangsubbot kadagiti ato atak tao. Amen. Hallelujah. So nga kakabsat, makita yu iti dijay nga ni Kristo iti Pangulo. Okay? Nga isuna, gaputa isuna iti nagsilbi para kada tayo. Isu nga iti Diyos, haan nga agbirbirok iti tagabo. No dikat agbirbirok dagiti agpamati ken kuana tapno maibilang nga anak, ket no nagbalin nga anak, ngo maamuan na iti kinapudno, then maadaan isuna iti tarigagay tigsa nga agsirbimot iti pada nga tao. Hallelujah. Tahan nga kailangan ni Apo Diyos ti serbisyo tayo actually. Hallelujah. Amun iti Diyos, hallelujah, nga datayo ti agkasapulan iti tulong. Yes. Isu ti makagapungan ni Kristo ti inmay, tapno isu iti Pangulo nga inbaba na iti bagina, tapno iti kasta agsirbi kada tayo. Wano pagsirbiana datayo. Gaputa amun iti Diyos, hallelujah, nga nuhaan nga agsirbi ni Kristo para kada tayo. Kat iserbisyo ni Kristo, hallelujah, nga nang isalakan kada tayo. Ti serbisyo ni Kristo, hallelujah, nga nang pakawan amin iti basol tayo. Ti serbisyo ni Kristo nga nang isubli kada tayo iti Diyos, tapno agbalin tayo nga anak iti Diyos, kat isu di jay inaramid na jay krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Isu na iti makunkuna nga greatest servant. Hallelujah. Isu nga jay panagsirbi na, haan nga isu iti nang alaan na, iti nagan nga nagbalin nga anak iti Diyos. No di kat isu na kat anak iti Diyos, nga binmaba tapno iti kasta agsirbi kada tayo. Hallelujah. Katno adalan tayo nga nalaing, haan nga nabalbaliwan iti posisyon ni Kristo nga kas anak iti Diyos, idi inbaba na iti bagina nga nagsirbi iti tao. Hallelujah. No di kat ijay pa'y kitdi nga babaen ti panagsirbi iti anak iti Diyos kada tayo, inmadu dagiti anak iti Diyos. Hallelujah. Haan nga inmadu iti tagabon iti Diyos. Okay? Gaputa, haan nga agsarsarak ti Apo iti tagabo. No di kat tibirbirukan iti Diyos kat dagiti napukaw nga anak. Nga ti anak nga napukaw, iso daytoy aramaten tayo manen daytoy istoryan iti Luke chapter 15. Okay? Nga iti Luke chapter 15, amo tayo da istorya nga adda iti ama. Nga adda dua nga anak na. Okay? Iso nga DJ nga istorya kat haan nga agtaytayek lang iti maymaysa nga anak. Laglagi pun tayo nga dua ti anak na, jay ama, nga tituktukuyin na nga ama kat awan sa bali, no haan nga iti Diyos. Gaputa inaramat na daytoy nga pangarig nga istorya. Tapno no basaan tayo, denggen tayo, maawatan tayo ti kinapudno. Hallelujah, nga ti managayat nga ama, haan nga agbaliw iti ayat na, nasukir man iti maysa nga anak na, wano nasingpet man di maysa nga anak na, parihas da, hallelujah, nga ay ayaten iti Diyos. Hallelujah. Kailangan tamasapul nga maamuan tayo, ken masukatan iti kapanunutan tayo. Tano, kitaan tayo nga nalaing, okay? At idog daytoy nga basaan tayo, nga ikan tayo iti gundaway, nga basaan tayo manen, basaan ni Kuya Eddie, tapno, maala tayo, makita tayo dagay sao, hallelujah, nga at least mangbalbaliw ti kapanunutan tayo, okay? Sige Kuya, verse 11. Irugim di verse 11. Sinarita pa ni Jesus daytoy, adda idi tao nga adda ni ti dua nga anak alalaki. Kinunati ti inaudi iti amana, ama, itidmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana, kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, inlako ti inaudi nga anak ti bingay na, ket innala na ti naglakwan na sa pimanaw. Napani ti adayo adaga ket sadyay binusbos na amin na kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagasto na amin a kwartana dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga ket pulos nga awan na batin ken kuana. Iti kastan na pan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay anang ibaon ken kuana iti away tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat nati mangan iti kankanen dagiti baboy. Ngem awan nang ted ken kuana. Idi mapanunot matlaeng kinunana
agsubsubra iti kanen dagiti amin amang mangged iti balay ni Ama ket adda diti amat matay iti bisin. Pumanaw ket di ket agsubliak ken ni Ama. Ama kunakto. Nagbasulak iti Dios kastamet ken ka. Yak may ka rin ang maawagan iti anak mo. Ibilang nagkadiakas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay ket nagrubwat nga agsublikan amana. Adayo pay lang iti balayda iti makita ti amana. Naasyan ti ama ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na, inarakop ken inagagkan na daytoy. Wow, hallelujah. Ama kinuna ti anak, nagbasolak iti Dios kastamet ken ka. Yak may ka rin ang maawagan iti anak mo. Ngem inayaban ti ama dagiti katulungan na darasenyo kinunana, alaen nyo ti kasayatan abado, ket ikawasyo kan kuana, singsingan ken sapatusan nyo. Ingkay alaen ti napalukmeg a baka ket partyen nyo. Wow. Agrambag tayo, tanatay, daytoy nga anak ko. Oho. Ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan naglaeng, ket nangrugin tiramramba. Adda idi ti inauna nga anak iti taltalon, idi agawid ket makaasidig iti balay nangeg nati tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan na ket sinaludsod na anya ti mapaspasamak. Nagsublin ti kabsat mo insungbat ti tagabo. Ket pinaparte ni tatang mo tinapalukmeg a baka ta napasangpet na as si sasalunat ken si kakaradkad. Kasta una iti pungtot ti inauna kabsat, ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta rimuar ti amana, anangay ayo ken kuana a sumrek. Kitaem kinuna ti inauna, nabayagan akasla aklam may sa atagabo. Oh, Anang okay. sirsirbiken ka, ulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya tinted mo kanya? Dinak manlaynik kan, iti uray may sala kumaakalding, apakipagragragsak ko kadagiti gagayang ko. Ngem daytoy nga anak mo. Oho. Minusbos na amin na sa nikwam kadagiti dakes a babae. Ket itata nagsubling impartyam iti napalukmeg a baka. Anak ko insungbat ti ama. Kanayon nga daka ditoy ganna. Ket kukwam amin a kukwam. Ngem masapul nga agrambag ken agragsak tayo. Tanatay ti kabsat mo, ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan metlay. Amen. Amen. So kakabsat, ijay tayo nga makita. Hallelujah. Nga, Jemaysa, amo tayo ti istoryana, di inalanan ti tawid na. Ngem, nasken met nga, maawatan tayo met lang jay istoryan ti inauna nga anak. Kay laglagi po nyo kakabsat, nga anak dagitoy nga dua. Okay. Kat daytoy nga ama haan pulos nga nagbaliw iti ayat na iti anak na nga napukaw no inawagan na nga natay nga nagbiag no nasarakan. Okay? Kat daytoy met nga anak nga inauna nga isu iti kuna tayo nga nasingpet daytoy tayo nga mayat nga nukas ano nga naamuan tayon iti adu nga istorya iti daytoy nga nalabit kunan dagiti daduma kasta tayo idi datayo idi dagiti nasukir datayo idi dagiti kunan tayo nga naluko datayo idi dagiti kasla nga prodigal son. Salamat iti Apo ta nangegan tayo iti saon iti Dios nagpamati tayo ket naisalakan tayo nagbiag tayo naadan tayo ti pannaka biag nga agnanayon naadan tayo iti pannakaisalakan nga patuloy nga adu nga istorya iti na istorya iti daytoy nga mamati ak nga nukas ano nga kaimportante nga na istorya dijay nga anak nga nasukir kastamet lang ko mga maawatan tayo gaputa importante metlaeng iti istorya na daytoy inauna nga nasingpet nga anak. Okay? Hallelujah. Gaputa daytoy kitaan nyo kadi kakabsat jay nasukir nga anak kunana iti panunot na nga agsubli isuna ta ijay balay ni amana adu dagiti tagabo nga nagkakaimas iti kanuna. Ket kunana nga uray agsubliak ngem agsubliak nga agbalin nga tagabo. So ti panunot na ket agbalin isuna nga tagabo. Okay? At least mangan.
tapno lang mangan. Okay, agasom day ta. Tapno lang maadaan iti taraon, Bibiyag. iti nga taraon tapno makapagbiag siguro iso na uno tapno iti kastaket kahit tayo nga sa uwan nga ikat agpatuloy nga agbiag iso na. Okay? Iso nga kuna na agsubliak ngam ti kargan iti panunot na okay, agaplayak laengen nga tagabo. Okay? Ngam laglagi pa niyo tinabakantian ije balay ni ama haan nga tagabo. Okay? Yes. Tinabakantian iti balay ni ama anak. Yes. Okay? Anak iti napukaw, anak iti nabakantian ije balay ni ama. Ta idi pumanaw daytoy nga anak nga nasukir haan nga sinukatan iti ama iti tagabo jay posisyon iti anak na. No diket jay kunanamot lang ijay daytoy nga anak ko nga napukaw, daytoy nga anak ko nga natay, nga nagbiag, nasarakan, hallelujah, iso nga nakapagrambak da. Okay, katno, kas ano nga kaimportante di jay, kas jay mo't nga kaimportante, nga maawatan tayo jay, inauna nga anak. Okay? Tanalabit, kanayon tayo nga usarin nga, datayo di ay nasukir, datayo di jay nagbasol, datayo di jay nagrugit, datayo di jay nagloko. Ngam nalabit baka adu kadi kadatayo, adu iti kapanunutan, adu kadagiti nagpamati iti Diyos, nga nalabit ti kapanunutan da, ket anak da nga agpaiso, ngam agsirsirбida iti kapanunutan da. Yes. Okay? Iso nga no kas ano nga daytoy nga anak nga nagsukir, binalbaliwan iti ama, iti kapanunutan na, tapno, haan na nga mapukaw, hallelujah, iti panunot na, nga isuna ket anak, nagbasol nga lang, narugitan nga lang, ngem haan na nga kayat nga sa uwan, nga haanen isuna nga anak, di ba? Naglawag, haan na nga kayat nga sa uwan, nga di pa nagbasol na, haanen isuna nga anak, iso nga idi nag-apaman nga nagsubli, oray pa i-memorize na, iso siguro nga kanayon ito yung ibagbaga nga memory verse na diay. Yes. Agsubliak kini ama, aramidon nak lang nga may sanga tagabo, nagbasulak iti langit, nagbasulak iti matang mo, kat aramidon na kun nga may sanga tagabo. Ngam amuyo kakabsat, haan nga inpalubos iti ama nga ilepas na, di jay nga memory verse na. Gaputati kinapudno iti puson iti ama, numan nagbasol iti anak na latta. Hallelujah. Haan nga mabalbaliwan di jayen. Ngam adda iti, kuna tayo, adda da iti may nga istorya nga nasken nga maawatan tayo mat. Tada ito nga anak, gapu tako na tayo nga rudon siguro nga faithful nga anak, nasayaat nga anak, kat napintas diyay, awan iti madina diyay. Ngam, ulitan tayo. Nagipatan na nga isukat napatawidan nga nabayag. Aha, nga kunanay jay nga rod nga amin nga kukwak ket kukwam, okay? Kunan ni ama, kunana iti daytoy, denggen nyo dagiti inaramat na nga sao. Hanak nga nagsuksukir, okay? Awan iti linteg wano awan iti bilin iti daytoy nga balay mo pagaryam nga sinalungasing ko. Kunana, hanak nga nagsuksukir, nagsirsirbiak. Yes. Okay? Iso nga inaramat na Diyos sao nga nagsirsirbi, gaputa iti kapanunutan na, baka jay panagsirsirbi na, ket iso iti mang itedan iti ama, jay nataraken nga baka, uno napataba, kuna na ba jay? Yes. Napalukmog nga baka, okay? Yes. Nga iso iti panunot na nga, kasla ko mga ior-ornungan na, itrabahuan na, jay tawid na, nga bareng maayayo iti ama na, nga itud na, di jay nga tawid na. Nga hanagayam nga amo, hallelujah, nga di jay nga anak, numan pa'y nasingput isuna, kataan nga isu ti makagapo, nga itud iti ama, iti tawid na. No diket, ti makagapo, no apay nga itud iti ama, iti tawid na, gaputa anak na daytoy. Hallelujah. Haan nga di pa nagtrabaho na iti pang itedan iti ama, iti anyaman nga kayat jay anak, okay? No anyaman nga kayat jay anak kunana ijay no denggen tayo nga nalaing jay kunan iti ama ditoy, jay verse 31 kunana pakiulit ko ya. Anak ko insungbat ti amana, kanayon nga adda ka ditoy